Hola curiosos y curiosas, ¿qué tal estáis? Bueno, perdón por haber tardado tantos días en subir vídeo, pero he perdido a alguien a causa del coronavirus y lo he estado pasando mal y la verdad es que no tenía nada de ganas de subir ningún vídeo, tenéis que entenderlo, porque hacer un duelo de alguien que no puedes ni despedirte es bastante duro. Y bueno, hoy os voy a hacer un vídeo bastante diferente, no me vais a ver la cara, pero vais a ver lo que he estado haciendo este último mes, que ha sido jugar al Animal Crossing, y me gustaría enseñaros mi isla. Bueno, para empezar, esta es mi casa, no os la voy a enseñar por dentro, ya la he decorado la fachada, la he puesto toda rosita con un buzón de color blanquito. Y bueno, os voy a enseñar aquí el mapa de mi isla para que veáis, yo estoy arriba del todo. Los residentes que tengo ahora mismo son Narciso, Adela, que se marcha hoy, Canberra, Ráfaga, Lupe, Octavio, Caimán, Bárbara, Patri y Paloma. Y bueno, voy a haceros un pequeño tour, os enseño dónde está cada uno, lo que he estado haciendo. He dedicado muchas horas al juego ya y bueno, soy una puñetera viciada, pero no pasa nada. Esto sería el jardín o la entrada de mi casa. Aquí tengo una tabla de construcción. Aquí tengo como una especie de mesita con sillitas y tal, que es super cookie. Un poco para la izquierda tengo aquí como unos asientos de melocotón que te puedes sentar. Siéntate. Y una caja sorpresa, melocotón y tal. Es como que pongo aquí como al borde de la cascada cosas así un poco frutales. Por aquí en este lateral tengo a mi mascotita, Eustaquia, que es mi tortuguita, que te intenta morder. A ver, ¡opa! Con su casita de perro. Aquí tengo mi piscinita privada y mi zona de barbacoa, con mi horno con pizza, y bueno, un poquito de todo, y banquetas para sentarse, etcétera. Si subimos aquí arriba, aquí tengo como un montón de flores. Y bueno, pues pensar lo que queráis. Tengo aquí una cama dinastía que me tocó y no sabía dónde ponerla y me parecía muy buena la cama y la he puesto aquí en plan para dormir, mirando las estrellas rodeada de flores bonitas. Que aquí hago algunos cruces y tal. Y me parece súper guay. Y bueno, esto sería todo lo que es la zona que sería como privada, mi zona de residencia. Si bajamos esta rampa, encontraríamos mi zona, que es así como un poco Japón barra bambú. Aquí tengo un set de picnic con dos conjuntos de Kimetsu no Yaiba que me gustan. He decorado el suelo un poco con elementos que he encontrado por internet y tal. He puesto unos muros y aquí tengo como un laguito que intenta tener forma de corazón. Bueno, se hace lo que se puede, la verdad. Me llevó por el camino de la amargura porque las herramientas que utilizas para cambiar lo que es el relieve de la isla son muy tediosas. Y bueno, aquí he puesto un poquito como los bambús así alineados, unos banquitos, unas lamparitas. Por aquí tengo como una mini rampa que te hace subir aquí arriba, que es como una especie de mini merendero con un manantial. Rollo... ¿cómo decirlo? Rollo, no sé, muy zen todo. En plan, que te relajas. Mira, si aprietas aquí, sale una virgencita. Bueno, luego por aquí en esta explanada no tengo nada. Solo tengo una área, que es esta, como de construcciones, que me ocupaba como mucho en el inventario de mi casa. Y como normalmente cuando quiero construir algo estoy por aquí en medio del pueblo en vez de mi casa, que la toco poco, era como, me es más práctico, y se lo copié a una amistad que tengo en la Switch. Me es más práctico dejar por aquí los materiales y ponerme aquí a construir. Escucháis ruido de fondo es porque estoy grabando esto en mi casa en la parte de arriba y no vivo sola y mi familia no entiende cuando estoy grabando, que tienen que estar callados, pero bueno. Esta es mi zona de pesca, hay un pequeño muelle y aquí puse estos sedales de pesca que me regaló CJ y estos pulpitos con un ventilador. Si no tiene ningún sentido este ventilador, pero bueno, yo lo he puesto aquí, jeje.
Y bueno, a lo largo de la playa he puesto estas especie de farolas en forma de palmera, que me parecen súper guays, que se hacen con los cocos. Y no me acuerdo qué más, también he puesto alguna decoración en la arena así como de Totoro. En plan como si alguien lo hubiese dibujado, y estas conchitas tan cute. Y estrellitas. Y bueno, esta sería la zona de la playa de la derecha de mi isla, que tengo una silla de socorrista. Muy útil porque no te puedes sentar, pero bueno, queda bien visualmente, así que no nos vamos a quejar. Entonces pasemos a lo que sería la zona central de mi isla, que sería donde está la entrada, etcétera. Esperar que me estoy perdiendo yo sola, y eso que es mi propia isla, me encanta, muy bien. Aquí tengo un puentecito. Y esto sería como una zona que tengo así un poco a lo loco, en plan a lo ruleta de la fortuna, stands con como premios, como si fuese una feria, algodón de azúcar, un parque infantil. De tanto en tanto los vecinos te intentan engatusar cosas o te regalan y tal. Si nos cruzamos con más y me quieren hablar, no les diré que no, aunque estoy haciendo un tour. Bueno, este es el parque infantil. En esta zona residencial tengo las casas. Esta casa de Canberra, que es mi koala. Aquí atrás vive Paloma, que es la pajarita de color rosa. Aquí delante vive... Mira, esta es Bárbara. ¿Qué tal? Aquí vive Patri, que es una gata egipcia. Aquí vive mi pulpito. Aquí vive Ráfaga, el que nos acaba de dar un regalito. Aquí vive Lupe, que es una lobita. Este gatito vive aquí, que es mi amado. Y esta casa blanca sería la casa de Bárbara. Como podéis ver, he puesto algunas florecillas alrededor de las casas. No están súper bien alineadas, pero las puse como pude para que ocupasen este espacio y que se pudiese acceder de manera fácil. Y aquí hay una rampita que les conecta precisamente a uno de los niveles, que si saltas por aquí vas hacia mi casa. Uepa, pues vamos para atrás. Y si vas para acá, lo que te encuentras es un montón de flores de todo tipo y la entrada al museo. No vamos a entrar. Y bueno, por aquí el lateral, que aún está un poco en desarrollo, tengo una serie de árboles. Y bueno, si saltamos por aquí, nos encontramos un mini cementerio, que de momento solo hay 2 tumbas. Aquí arriba hay un lago y esta es como mi zona más extraña. Aquí estoy construyendo una escalera donde tengo como un Godzilla. Que, hola, ¿quieres hacer fuego, por favor? Ahora... Tengo un Godzilla, una estatua de libertad y es como lo quiero poner un poco en plan a lo loco, en plan cosas, un platillo volante, etcétera. Pero aún no tengo todos los materiales para construir todo lo que quiero colocar por ahí. Y si volvemos por donde hemos venido, aquí hay otra rampa que nos conecta a un piso superior de la isla. En este piso superior tenemos una mini zona de picnic que preparé ayer, que me parece adorable. Y hacia aquí a la derecha tengo como un telescopio y de noche es muy guay porque es como un mirador. Entonces pues te puedes sentar aquí y mirar las estrellas fugaces. Y volvemos por donde hemos venido, las 2 rampas. 1 y 2. Si salimos de la zona urbanística, nos encontramos lo que sería la plaza del pueblo o el ayuntamiento, que esto ya te viene desde el principio. Bueno, esta es mi bandera, una especie de luna con un gatete. Y bueno, alrededor de la plaza he puesto estas florecillas que me parecen muy guays. Y bueno, como podéis ver, aquí tengo como una especie de mesa de profesor, que es como para decir los benedictos de las cosas. En plan, atención vecinos, una nueva norma, una nueva ley. Unas banquetas para que se sienten. También les he puesto una fuentecilla. Y bueno, aquí podéis ver estos caminitos, que aquí tengo las tiendas. De momento solo hay 2. La de Tendo y Nendo, que como podéis ver he puesto las imágenes de los personajes. Hola, Alcatifa. Y aquí sería la de las hermanas manitas, que les he hecho una terracita con diseños que he cogido de Lolita, que me gustan, en plan como expositorio, porque me parece súper guay. Y bueno, cuando venís a visitarme, esto es lo que os encontráis, esta entrada tan guay. Y bueno, la banderita que ya habéis visto antes y todo aquí con florecitas al lado y lado.
Si vamos más hacia la izquierda, nos encontramos que tengo aquí como una zona de deportes, así en plan con pesas, pelotas, y más para arriba hay como una zona en plan que he plantado rosas, que quiero que se crucen por aquí en medio, una fuente y una especie de banco de oro, que es como súper guay, súper digno, súper divino de la muerte. En la zona de la playa tengo unas cuantas cositas interesantes, zona de acampada, que he puesto un saco de dormir y unas literas, porque no sé, a lo albergue, que hoy tengo de visita a un residente que mañana se moverá a mi isla a cambio de Adela, que es la ratita que os he enseñado antes. Prefiero esta cabrita. Adela es muy adorable, lo que pasa es que esa ratoncilla es un poco snob. Cabra me ha dicho que ese era el residente que se iba a marchar, pues ha sido en plan, pues vale, ningún problema. Y bueno, aquí en este lateral lo que tengo es como una zona de cine. Aún me falta una tele o algo para que haya una pantalla, para así en plan cine al fresco, en plan en la calle, que creo que puede ser guay e interesante. Como podéis ver, aún tengo muchos espacios vacíos que tengo que pensar qué poner, pero poco a poco. Y aquí en la zona más a la izquierda tengo como mi zona botánica, donde tengo mis flores, las cuales voy plantando según por tipos. Tengo aquí mis mesitas como en plan que hago trasteos raros y muestro mis flores, etcétera. Y entonces también tengo lo que es mi plantación de árboles, que como podéis ver los he clasificado en ristras de 3 del mismo tipo. He puesto como cartelitos para saber cada ristra qué tipo de árbol es. Y en el centro he puesto una especie de pozo con estas flores que las tengo como casi todos los colores cruzados, y entonces me ha hecho gracia. Ha sido como, bueno, mira, como son los primeros cruces que tengo en plan casi todos, pues que se queden por aquí. Y esto es como una recreación de como si fuese un correo de nabos, y cuando compro nabos pues básicamente los despliego por aquí encima y tengo como alguna decoración así extra, porque sí, porque me gusta. Y seguramente lo más probable es que mañana o en algún día pondré aquí también un puente que vaya desde la zona residencial hacia aquí, para no solo usar el puente de abajo, que haya como un acceso más fácil. Y bueno, si pasamos hacia la playa, en este lateral pues tengo esta especie de narizón de Isla de Pascua, que me regaló Gulliver en una de sus trastadas. Aquí tengo otra hamaca y aquí estoy intentando conseguir más instrumentos, porque quiero hacer como una zona de concierto en plan en la playa, porque vi una persona que tenía como en un lateral así de unas piedras un piano y me pareció guay, y pensé, mira, yo que tengo esta esplanada de piedra tan grande que no sabía qué hacer con ella, pues mira, le he encontrado una mini utilidad. Y bueno, si bajamos hacia abajo, en plan toda la playa hacia abajo, podéis encontrar más asientos, más cocos, más lámparas. Así, también tengo aquí un faro y un de estos para mirar. No, no me sale el nombre de esta cosa, que de noche se ilumina el faro y mola. Y bueno, creo que no tengo nada más. De momento tengo como un montón de espacio por aquí que tengo que pensar qué hacer. Y por último, que se me ha olvidado de enseñaros, aquí en la zona central también, tengo lo que sería una cafetería, como podéis ver, con el menú, el catálogo, el horno, las mesitas, las tacitas, las estufitas estas que ponen en los restaurantes para cuando es de noche, que no te congeles, y unos futbolines. Bueno, y esto sería todo sobre mi isla. Espero que os haya gustado. Si es así, por favor, dejadme un like, y me gustaría saber cuál de mis aldeanos os gusta más, ya sea visualmente o que vosotros también juguéis Animal Crossing y los conozcáis. Y bueno, espero veros en la próxima. Hasta pronto.